ve bon aꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon liꞈ hpu taw nyiˇ taw htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw, 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 3, 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 3. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 22 kaˇ naˉ ehˉ 6. Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 22 kaˇ naˉ ehˉ 6. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-eˬ awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve nyiˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ chi hk'e teh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chaweh piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ le, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 3 awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'a leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˇ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo shiˍ k'ai piˇ ve, G'uiˬsha geh lo shiˍ k'ai piˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ, a shu teˇ g'aˇ geh lo g'a shiˍ k'ai piˇ tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo g'a shiˍ k'ai piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu teˇ hpaˍ chaw yaˇ ehˉ aꞈ shiˍ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo shiˍ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo shiˍ laˬ ve shu oˇ ve chaw aꞈ a shu teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ pa awˬ e laˇ, maˇ heˆ k'o awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ laˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yaˇ ehˉ haꞈ shaˉ paˍ. Hk'e pa taw, Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ neˇ lo jiˆ k'ai ve maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo shiˍ k'ai piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ henˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo ceh tiˉ yaˇ haꞈ teh taˍ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nawˬ tuˇ piˇ leh awˬ hk'a leh shiˍ peu piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ hui haꞈ maˇ nawˬ tuˇ piˇ leh, Liꞈ hpu henˇ kuiˬ lo ngaˬ hui maˇ shiˍ peu piˇ ve law k'o, yaˇ ehˉ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hkui paˇ neˇ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'uiˬ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh lo shiˍ k'ai piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te gaˇ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon naꞈ piˇ, bon naꞈ piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh Maˍkuˆ liꞈ 10 chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'ai ve awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ ehˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chiˇ taˆ taˍ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo laꞈ sheh taˍ taˍ leh, awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ ceuˬ chi yawˇ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw, awˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'a leh awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve law k'o, 70 yaꞈ hk'aiˍ nuˇ chi awˬ biˇ la ve tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve yoˬ. Yawˇ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ uˉ ma ceh tiˉ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, awˬ pa bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu htaꞈ hteˇ lehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o hk'a leh, Yaˍkoˆ ve awˬ pa. Hk'e k'o hk'a leh, yehˬ k'a chi ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ. Iˉcaˆ chi awˬ hk'a leh yawˇ yaˇ k'awꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaꞈ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw yaˇ ceh k'a ehˉ paw la ve. Yaˇ ceh k'a ehˉ paw la kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ nyiˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, awˬ pa Iˉcaˆ lehˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh Iˉsawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi yawˇ ve yaˇ paˍ maˇ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh shaˍ ca bawˆ-e. G'a e laˇ k'o awˬ hk'a leh awˬ chi hk'a dehꞈ te leh a pa geh lo yuˬ laꞈ. A pa caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yaˇ paˍ uiˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw heh puiˉ hk'aw lo shaˍ ca bawˆ-e yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬ e g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e lehˬ a ma te le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hk'a leh Yaˍkoˆ a ciˉ haꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'a leh aˉ hk'aw lo chehˇ leh maˇ-oˬ ve aˉ hk'aw kaˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ puiˉ ve yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ puiˉ ve chi awˬ hk'a leh awˬ viˉ paˍ maˇ heˆ leh awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw awˬ pa bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ lehˬ Yaˍkoˆ htaꞈ g'a tcuh gaˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ g'a kaꞈ yawˇ yaˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ lehˬ, yawˇ a ciˉ haꞈ ve Yaˍkoˆ htaꞈ g'a tcuh gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ paˍ maˇ k'awꞈ la sheˍ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ chi te piˇ-a leh, awˬ pa geh lo awˬ bon awˬ shinˉ ca heˍ yuˬ tcuh ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ pa chi awˬ hk'a leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ laˬ leh awˬ hk'a leh, yawˇ geh lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi maˇ shawˉ meuˇ mehˍ le. Awˬ pa Iˉcaˆ chi awˬ lawn k'o awˬ hk'a leh yawˇ mehˆ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ naˍ paw na nyi a nyi k'o awˬ hk'a leh, yawˇ haꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve chi ve chi awˬ hk'a leh, Yaˍkoˆ ve awˬ hkawˇ shuˍ-a k'oˆ ve. Hk'e htaꞈ pa taw yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ geh lo laꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh awˬ pa lehˬ, yawˇ yaˇ paˍ htaꞈ k'uˉ-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ peꞈ nuˬ-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve awˬ peꞈ maˇ g'a ceˇ, Iˉsawˇ ve awˬ peꞈ htaꞈ g'a ve. Hk'e htaꞈ pa taw awˬ pa Iˉcaˆ lehˬ maˇ shawˉ meuˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ geh lo laˬ taˍ ve chi ve lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ Iˉsawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ yonˍ leh awˬ hk'a leh awˬ bon naꞈ piˇ-a ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui Iˉcaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yehˬ k'a chi ve teˇ maˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ pa bon naꞈ piˇ tuˬ ve chi ve awˬ viˉ awˬ nyi chi ve nyiˇ g'aˇ chi hk'e cawˬ cawˬ hiˉ yuˬ daꞈ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa leh bon naꞈ laˇ laˇ k'o, suhˍ chi yaꞈ hk'aˬ nuˇ chi biˇ la ve tehꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve pa taw leh yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ shu maˇ paˍ hpehꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a chehˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa bon naꞈ piˇ-a ve chi Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaˇ paˍ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ co yehˬ k'ai laˇ ve, yaꞈ k'aw k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Bon piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ chaw yaˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ-oˆ k'oˆ leh bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a ma te piˇ tuˬ loˍ le k'o k'o hk'a leh, hk'a dehꞈ haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te haꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 13 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ cuˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui nyi ma maˇ zuhˬ. Yaꞈ hk'aˇ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ le, nyi ma zuhˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ piˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ g'a tuˬ awˬ pon chi ve teˇ maˬ chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ maˇ haꞈ laˇ k'o k'o yaˇ haꞈ ve yoˬ. Yaˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw yaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaˇ lehˬ chi ve heuˆ a k'o k'o chi ve hk'a peu-eˬ yaˇ vuiˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ te piˇ g'a jaˇ ve htawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ pa awˬ e geh lo ve haꞈ laˇ ve, awˬ pa awˬ e geh lo ve haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi maˇ g'a hkanˍ caˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ haiˬ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le, haiˬ jaˇ. Awˬ e chi yawˇ yaˇ paˍ haiˬ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, na maˇ g'a ceˇ yawˇ kaꞈ. Awˬ lawn k'o Sunday school kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ tcuh ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ k'oˆ laˇ k'o, loˍ le teˇ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ chi ve htaꞈ yawˇ htaꞈ vuiˬ piˇ-a ve, yawˇ htaꞈ te piˇ-a ve. Ngaˬ k'o yawˇ htaꞈ haꞈ leh hk'e caw caw te piˇ-a ve chi ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ ve yaˇ paˍ chi awˬ hk'a leh, aˬ ma pa taw leh hk'e caw caw haiˬ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ e chi na maˇ g'a ce. Hk'e te leh, yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ lo caˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ yaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'a leh yaˇ ehˉ ve oˇ ve nyi ma hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ caˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ a leh counseling saˍ laꞈ g'uˬ chi counseling te-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ chi aˬ ma k'oˆ tawˆ la le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ chi hui hui hpehꞈ-oˬ ce. Ngaˬ e ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a ce. Ngaˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ maˇ g'a hkanˍ caˇ k'oˆ leh, yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ hk'a leh k'oˆ tawˆ la ve yoˬ ce. Hk'e k'o awˬ lawn ehˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve naˉ le leh k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ yoˬ. Yaˇ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a. Yaˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh yaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ tiˉ k'o piˇ-a ve yoˬ, te piˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaˇ teˇ geh chehˇ leh yaˇ awˬ chawˇ te piˇ ve, yaˇ tawˇ yaw piˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ-a k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a la ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'a leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ haꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui te biˇ g'a jaˇ-oˬ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ pa awˬ e haꞈ ve chi ve htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a ve awˬ pawˆ kaꞈ maˇ chaweh cawˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve aꞈ kehˉ, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ leh yawˇ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maˍkuˆ liꞈ 10 awˬ hk'aw lo caˇ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ aˉ taˇ naˉ ne leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bon naꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo shiˍ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ lehˉ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ tawˍ tsuhˇ piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ taˇ laˬ shoꞈ shaꞈ jaˇ. Chaw teˇ hk'aˇ lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon hkawˇ na chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui taˇ ca shoꞈ shaꞈ laˇ, taˇ laˬ k'oˆ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ taˇ laˬ taˇ laˬ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ leh yaˇ ehˉ htaꞈ tawˍ tsuhˇ piˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a ma k'oˆ le k'o k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ tawˍ taˍ ce, ngaˬ geh lo laˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ leh awˬ hk'aˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ-a ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aˬ leh caˉ leh Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 18, kaˉ naˆ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o k'o, awˬ hk'aˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo maˇ shiˍ k'ai, G'uiˬsha geh lo maˇ shiˍ k'ai leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve kawˆ tuˬ teˇ maˬ htaꞈ Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve leh 18, kaˉ naˆ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ htaꞈ yonˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'ai tuˬ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve k'awˍ peꞈ htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpeh k'u leh, naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ce peu ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ te ve law k'o, yawˇ ve k'awˍ peꞈ htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpeh kuiˬ piˇ-a. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ-a tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi nyi yoˬ veuˬ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ cuˇ caˇ veuˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ cuˇ caˇ veuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ gu piˇ-a ve law k'o, lehˬ, daꞈ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ gu piˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le k'o k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ te piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o teꞈ chiˉ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ gu lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ caˉ daꞈ leh k'o teꞈ chiˉ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ gu, yawˇ henˇ g'a ve hk'e le ceh henˇ piˇ, maˇ henˇ g'a k'o kaꞈ pehˇ-oˬ k'oˆ leh lehˬ, oˇ hk'e le ve nyi ma ceh ngaˬ hui tawˍ chehˇ leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ceh hpehꞈ law pawehˇ ceh ngaˬ hui caˉ leh bon lawˬ k'ai chehˇ ve law k'o awˬ hk'e le ce, yaˇ ehˉ chi ve teˇ hpaˍ ve co ha chi awˬ hk'aˬ leh, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi, yawˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ hk'aˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te piˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui htaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ te piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui htaꞈ tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ sheˍ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ hkeu ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ a ma k'oˆ le k'o k'o hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ laˇ gaˬ k'o yehˬ k'a kaꞈ yoˬ naˉ ne le. Yehˬ k'a kaꞈ awˬ moˍ tsuhꞈ ehˉ teˇ ma yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ gu piˇ ve law k'o, ce, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ ceh tiˉ g'a mawˬ tuˬ le k'o k'o hk'a leh, a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw suh ku teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu tawn chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ naˉ na ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, cheu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo hk'a dehꞈ shiˍ k'ai piˇ, awˬ bon naꞈ piˇ, haꞈ piˇ, tawˍ ve tsuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ laˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve pa taw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ biˇ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ aꞈ k'aˇ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ ba laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve cheuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ piˇ g'a ve chaw ngawˇ te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu piˇ g'a ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, loˍ chehˇ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a shaꞈ uiˍ la ve geh teˇ geh awˬ to kaꞈ uiˍ la leh, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la g'a tuˬ awˬ pon leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh lo shiˍ k'ai leh bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aˇ gu piˇ puiˉ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ cawˬ sha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve, nehˬ hiˉ nehˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ hk'a ve teˇ kaꞈ hk'a ve teˇ ti lo chehˇ taˍ ve htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. A menˬ.